Aku lah ya. Sompek lah. Mandi, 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 mandi. Dah, dah. Dah. Kau dah. Dah. Dah lasak bana jo nyo. Dah. Eh, udah, den ko sibuk ka buruang-buruang jo taruih. Siang malam buruang-buruang jo. Dah. Ah, dek kau lai. Eh, udah sibuk buruang-buruang jo, nyak anak, ha. Inyak buruang dah mandi lai. Eh, mandi apa dah udara, ndak buruang-buruang jo doh. Iko ko lebih mahal pada udara gua. Eh, udah lai dah. Ah, lai, pai masak kau belum? Kasuak lah anak lu, den ka buek samba, ha. Lataklah buruang udara lu. Eh, kasuak anak ya Allah. Mati nggih dek kau. Ndak ka makan dah. Ndak den buek dah samba ko. Iyo, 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 iyo. Ko buruang ka buruang jo, umah baserak ndak tontu dek eh. Anak manangih ndak obek dek eh. Pangkulah anak udah, ha. Iyo, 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 pai, pai, pai samba kau tu. Samba lu buek ndak ka makan udah. Joni, Joni, Joni. Ah, kasuak udah yo. Copek masak kau ni, kau buruang ni mati kau nyo. Tolok sekolah ni. Bawa aja konek apa? Ah, kan lolong ada. Lolong kau mah, enak lo, nak buruang kan lagi makan ya. Deh. Bye bye. Eh, lah ponek den buek samba, ha. Di lakang baserak lu, udah kan ndak pandai nak barosian deh. Urang ka urang tobik muak den bek kolera. Bialah, ha, lah baserak, ha. Eh, dek manangih pulo anak dek tu. Dah, jo apak as tu gak ah. Eh, alah, cegok sikit lu. Eh, manangih anak tadi, eh. Eh, sikit apak lah. Ah, mapak lah ni, anak toilet lah, anak manangih. Dah. Terus, terus, terus. Dah. Ganteng tu. Iya. Aduh, buruang ka buruang jo. Eh, dah. Dah. Eh, udah lah, dah. Baco assalamualaikum kau, kau. Laki kau, meh. Eh, dah, dah, anak manangih di rumah tu, ha. Kau pakai sarawa ni, kau. Kau bongi dia sudah, sarawa lah lapang, ha. Olah, olah tu anak. Anak manangih jo. Kau lagi makan lah, ya. Dah. Ya Allah, bini jangan mau dikebon, kau. Piak. Piak. Oi, dah. Eh, ado nasi dingin tu jangan ni. Ndak. Di dompet awak ni ndak ado. Biar ndak ado leh. Nasi mano ka ado situ dah? Anjiang-anjiang nyo udah makan di awak nyo dah kini lah dah. Ni, tu nak makan anjiang ni kau kini tu. Awak nyo tantu makan juo lu dah. Anjiang nyo jak potang lah makan ni, ba ni. Awak cako dulu makan lah dah. Orang di tanah tak ado lah dah, nak baik dah. Tanah ni ado lah lu. Ah, tanah ado, tanah ado. Pasia tu tanah lai. Bareh baru dah lah, Pak. Bareh nak ado tanah lai dah. Eh, bialah deh. Nyo anjiang lah makan lai. Kontian lah anjiang lai udah lai. Oi, udah. Kau baa lai kau ah? Lolok lah udah di lua jan anjiang lai kau lai. Jan jodoh lai. Eh, bro. Ni puaso kini lo, Mang. Ado lah, Mang, delo makan tadi lah, Mang. Wang ka makan, eh. Badan mak kopuak, Pak, dia. Hah? Sabar lu, ya. Ih, jan gigik yo batu deh. Cokiang ya. Ha, bawa mandi ni. Ni kutuang, Pak, den. Jan gigik yo. Cokiang ke, ha. Ha, ha. Mano lah udah tu? Piak! Eh, Sa, kama kau, Sa? Eh, nyapu mah, Piak. Eh, tumben kalau kamari, Sa, siang lagi ku. Siang den nak main di rumah kau, ah. Lah, Sa, samba kau. Itu aku rela samba, aku tanyoan. Ado sekolah, Sa? Ah, sekolah ado, Sa. Sekolah ado, nah. Eh, kau. Deh, lah payah deh, Sa. Baa? Laki den nan gilo anjiang ka anjiang dulu, so makan kini nak obek nyo ro, nak tantu nyo. Tu ndak buek samba kau kini, deh? Eh, ah, ka dibuek samba, dak ka dibuek samba ro. Anjiang dibolehnyo isi paruik ayam. Ah, nan awak diagiah taruang-taruangnyo, dibuek taruang-taruangnyo. Yo tu lai kau tau urang ro. Anak den kenek susu banyak nan ka diboli. Udah den buruang ka buruang, vitamin boli, den dak diagiah bali samba. Dia lah lakui badan den, ha. Hah? Kau buek samba tadi? Samba apo nan ka den buek? Dak ado den buek samba doh, kini den tingga udah den kini mauruih anak doh. Poniang den, tu udah ko maaf ya. Ye, nak obeh tak kama udah den tadi dah. Cako nyo mintak nasi tu dek anjiang. Beko suruah nyo lok jo anjiang malam lai. Eh, iyolah samo. Itulah. Eh, gilo sonjo lo piak ah. Eh, iyolah. Iyo, den pulang ciek lu, beko kok nangih anak den ko, kok nyusu anak den ko. Ah, iyo deh. Beko nyo di uda den, dah nyo tatingga jo anak. Iyolah, den pulang lu mah. Ah, deh. Iyolah. Iyolah, mah. Mintaklah pitilan juo ka uda kau doh. Mintak pulang uda den talai lu. Ah, kena cokang ya. Pajak semua. Bujang ah. Hah? Ini lah seger dah nang lah. Cukup mah. Cok gajah eh. Ai, mano Piak? Tadi masak. Sapo dia? Aku samba. Hah? Uda ni dengan piti doh. Aku duit samba. Uda sajak banyak, ndak tantu dek Uda lai. Karajo ndak tantu dek Uda lai, awak ndak tantu dek Uda. Makan juo ndak tantu dek Uda lai doh. Nyo hobi wae di. Hobi-hobi ndak buliah tuna lo hobi Uda tu doh. Angkuik nan anjiang Uda tu kain ah. Eh, jauah jo Piak nyo, Diak. Lalok lah Uda jo anjiang tu lai. Eh, jan. Jan Uda tu. Jo anjiang Uda lalok kain ah. Diak. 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 Dah makan, Diak. Bro Di, Bro Di. Dah. Eh, Diak ma, Diak? Ko dah, nyiram bungo dah. Oh, siram bungo mah, mantap tu. Hah? Manga tu dah? Iko mapan burung sih ah. Bro Di. Kunci jo, kunci jo. Bro Di. Wah, takik-takik, bro. Takik-takik, bro. Takik-takik burung ah. Uda. Uda. Ah, Diak. Itu burung Uda, ha. Iyo ko burung Uda tigo iko. Itu yang di bawah, Uda. Yang bawah main bawah iko. Itu yang di bawah, Uda, caliaklah ka bawah dulu. Astagfirullahaladzim. Banyak ngecek aja. Ya Uda tu ado-ado san. Ado-ado tu ngecek tadi, batu nampak. Lah Uda ko lai. Untuang pakai suawai Uda tu. Bro Di, Bro Di, Bro Di. Asep, Asep. Ah, kan lah minum kau dah. Buruang ka buruang jo dah. Ah, Diak. Anak tadi mah? Tu lah lolok di buan. Uda buruang ka buruang jo lah ubek. Ndak tadanga dek Uda anak manangih tu ah, di rumah. Dah, anak tetangga tu. Anak tetangga mah, Uda tu. Eh, coliak mato Uda tu, ha. Iyo, tetangga tu. Bukan madah tu. Kau den tendang buruang kau lewat. Lolok lah Uda di lua leh. Tu lopek buruang tendang. Kau tonton jo. Ba duduak pintu kau, Piak. Uda buruang ka buruang jo lah, babulan-bulan den ndak balanjo, amak den jo magiah balanjo. Diagiah Uda karajo dek amak den, ndak lo amuah Uda. Iyo, bogek karajo lagi dek amak kau tu. Ma tolok den. Uda do ndak amuah. Lah iyo, amuah je. Uda jan sangko Uda bujang juo lai Da. Uda lah babini, lah baanak lo. Adiak ndak malarang Uda untuak hobi Da, Da. Tapi Uda harus tahu tangguang jawek Uda yo. Yo, Uda ndak mau yo, Diak. Yo, Uda barubah lah, deh. Jadi, bisa Uda tarimo karajo dari amak tu. Yolah, Da, Da maaf.